Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryeta ita alawas anapauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ayan ka din Fe, Papa. Pinagtalaw yu ka din? Nabayagan na pinagtalaw ko. Ibagbagak asaan ang makirelasyon iti mamirmiraot. Ang MD nakintaltalak. Awan ngamin amuna da jakabsat ko. Anya nga taaya ti maal-ala na iti may sa mamirmiraot. Uray ko man, no saan ang nagpasikog. Makita ita, no kasanudang agbyag. Imbagak pa'y laidikan ko na, asaan adumaw dawat kanyak iti tulong, tadyak matla tulungan. Daydamat lang timbagaken ko na. Bayam dita tagrigat da, tasaan mat adumngag iti patigmaan. Di naklatultuladan. No marigrigat ti agaram kanyak, basted at adagos. Oh, abay analiday ka, gayam. Adda ka di parikot. Malagip ko, itangal daw. Manon atawan tinapalabas, ngamjak pa'y malipatan. Saan ka di nga itangaal daw, ti umay mo dito'y balay ni? Kasta nga rod, dakpil idin ti tiyan ko. Dito'y balayo tinagkamangak, idi pinagtalaw dak ija balay mi. Imbag taddabakan ti dita basement anagyanan nyo iti day di asawam. Naulpit tigasat kanyak gayam. Bastit pa'y laang ni Rhea nga anak mi, idi na aksidente ti asawak kat natay. Ayun gayam, ayan ni Rhea. Nagpilit asimurot kadagiti pada na nga ubing anapan naglako iti sampagita iti sango ti simbaan. Uray kaskasano, nagsingpet ti anak mo. Ubing pa'y laang. Ngam amo nanti sumurot kadagiti pada na nga ubing nga naglako iti sampagita. Sampagita! Gumatang kayon! Nabanglo! Gan napintas ti sampagita! Gumatang kayon! Ado ka di pa iti sampagita lako? Basitin kanya! Basit matan! Lumalako ta! Agawit tan! Aldaw nga minan! Ado ka di pa iti sabong ti sampagita iti arubayan nyo? Basitan! Diyan lang amin imula mi kani mami kadagiti paso ti sampagita mi. Ngam ado a paso saan ka di? Imbitin yun sapay ti daduma. Imbitin ni mami. Tanailat ngamin ti arubayan ti ababangan ming abasement. Oray nakabiti na sampagita iti paso. Agsabong mat. Adamanan impisok mo iti alkansyam, anak. Wen, mami. Nalakok amin ti inubon ko asam pagita. Tagumatangak tumanan iti pagispre a pampasabong iti sampagita. Tapno ado ti ubunam. No saan ka di ang maispriyan? Saan nagsabong, mami? Nakapsot ang agsamo. Agsardeng. Mabayag tumanan sa agsabong. Ay, isumat lagayam akanayon mo nga ispreyan, mami. Tapno adda kanayon nga ilakom, anak. Ay, imbag jay kaaruba tayo ani Joy. Taado ti mula da asang pagita. Nalawang amin ti arubayan da, anak. Bukod da abalay jayan da. Saan akas kadata? Naagab-abang laeng? Ay, tepang di ta masikigan. Isu apasulaang tinagmulaan ta iti sampagita. Isaganam tilugan, tamapantay di simbaan. Ita ka din ti papantay di simbaan, ma'am? Di na ka dinangag. Apay nagdamag kapailaang. Anya ka di ti aramidam di simbaan, ma'am? Ne, anya ko nga ti aramidan ti tao amapan iti simbaan? Mapanagbuya iti sine? Adda ka di sini, jay, ma'am? Ay, manglukluko ka ka di? Inak makimisa? Ha? Makimisa? Makimismisa kagaya, ma'am? Apay amas daaw ka?
Nakaskas daw ka di, numapanak makimisa. Kaslakas tang rod, ma'am. Mangin insulto ka di, ha? Ay, saan mat, ma'am? Ita lang amin nga ibagam, ama pantay di simbaan. Anya dyan ang nagkuapapanan ni ma'am? Makimisa. Wen ka no. Ay, imbag no saan amasinate, iji o nagtisimbaan. Ha? Pag kunamay, apay ko maamasinate. Awan mo't apoy ijay Saan naabagay ang makimisa, taimot. Nakaungat, kanayon ana kami suot. Mas dawak na rod, idimbaga na mapan kami ijay simbaan. Sa bagay, no nagmaditi ugali na, sa saan ang mapan iti simbaan, kas ano nga ang mabawasan ti basol na. Tila sasawa mo't tunyo. Amangan namangag na ka. Uray mangag na tapon numat. Nagbak ng langarudan. Nag-imaut. Agpadada iti amana matapubray. Malagip ko man jay kapsat yo, ma'am. Ayan na nga tamot ita. Diyak amo, noan niya pasot ti lubong, tinagturungan na. Dakkel sigurong ti anak na niya. Kaasimat day. Pinapanaw ni papayo iti masikog. Dayjay ti maganag ti sukir at tao. Di pa'y nakalpas iti adal na, sa balin ti naramid na. Emang sa pamilyayo latta, ma'am. Gapo ka dita nagkamalay kat laksidan yaw. Rumbang lang! Bayan na agriga, tapno adagunggo na na. Kasano nga no kasapulan naganti tulong yo, ma'am. Anya ko maatulong? Diyak lakit di kayat nga itad tinagbanugak, iti awanan nakam a tao. Pagbalinin ta at akla mansyon daytoy balay iha. Wan papa, umapalakit di dagiti gagayam ko, asaan a mansyon ti balay na. Adungag paiso ti kakadwa manigosyante. Ngam di damat masangwa padakkelan ti babalay da. Makumikom damin iti ado at trabaho papa. Isu nga, una akman ida. Mansyon ti iparamid ta. Naduras timbangon mo ang negosyo. Iso nga aglaplapusanan ka. Iso ajak na kiasawa, kakayat ko pa'y ti agpabaknang papa. Baknang kumamat jay kabsat mo, no sana garanggan diyang. Agrigrigat siguro itan. Naalala na, mangibabain akabsat. Nagtatak ko na nakit din jay mamirmiraot. Anya tikit kita, apay anas daaw ka. Di babae ang naglugan iti nagpinta sa kotse. Ha? Kaing ingas ni mami. Ayan na ti pagbagam ang babae. Day jayan pimanawan ti kotse. Apay nga ta kaing ingas ni mami day ja babae. Ado ti agkakaingas sa tao. Apay ang mariribukan ka. Jakman ammo. Ngam ni mami. Awan ti ado ako lorete ti ropa na. Ngam day ja ang babae. Naglabasit ti sipit na. Bibig ko sana sipit. Apay, manok wano bilit. Siguro, no ado ti kwartami. Kasyamat ni mami. Ado ti kolerete iti rupa na. Intakid din ang lako. Adapay saan taan na lako asang pagita. Binuyak ngamin ti babae. Mas awak nakakita kan kuana. Apay aming bingbingam tiladawan ngayong kabil ko iti diding. Agpay sa ko na ni Joy. Nga ado ti agkakaingas a tao, mami. Apay anay bagam dayta, anak. Kas kuma iti kadwam di tiladawan. Adda nakitak akaingas na. Agkakaingas kayo matadto Pudno dayta, anak. Adalat ta agkakaingas a tao. Mami? Adda nga tamat kaing ingas ko? Siguro. Lumapan ka iti sa bali adiso. Amangan no adda. Kasanon, no nakabasol ti may sa tao. Kadya kaing ingas na titiliwan ti pulis. Saan nga agpapada ti sammark ti tao, anak?
Mabalinda kita ni Jay no asino ti matiliw da. Nakapanawon ti anak mo, tanapan ije pagadalan. Ngam apay akas la mariribukan ka. At ta posibilidad na nakita ti anak ko ti kabsat ko. Saan ka di asim mangpot manipod abroad ako nam? Nabayag ba't basita na damag ko asimangpet? Di na ka man la sinapol? Agpadadakan ni papa ng laksid kanyak. Kagura dati ama ni Rhea. Amuda ka din tinapasamak kinilakay mo. Saan ko ngayon bagbaga? Adda idi ni manang ija abroad. Apay di mo imbagakin ni papam tinapasamak idi kinilakay mo. Saanan? Idi naganakak ija ospital. Inawagak ngam di pa'y imay. Nakangagak pa'y itinasakit asarita. Apay nga tangadabak ng anapat patag ti kinabak ng da. Ngam ti kapamilyadang. Mansyon at talagan ti balay ti amo ta. Anuan da nga ti dakkel a balay ket awan mat kabagyan da. Ay, di da napanunod. Awan mat asawa ni Ma'am Daisy. Awan anak na. Asino nga ti mang tawid inton matay da? Nadata pa'y iti sidong da. Ay ket datan adwa. Ha? At dangag pa iso kabagyan da nga madadamot iti abroad. Agbalinlaan nga vacation house. Ket no saan da ngay ngagbakasyon? Ay, kukwata ka din. Ay, kasano ngay ngagpaiso? Danda ni siguro ni Sir tadamot sakit na. Ha? Nimot ma'am, awan mat pamilya na. Ay, sabali ti insaganaan da. Ti material abanag. Di damot insaganaan ti na espirituan abanag. Pagkunamet adidain sa ganaan ti na espirituan na banag. At nga tamapan ijay langit nga imot. Ay iwanan niya. Kun adda nga tamapan ijay langit amata pobre. Daytoy kadilaang ti sidaan ta, mami. Jak namin kayak tiraman na. Napait. Nasaya at iti salon at daytoy anak. Arya, alinaw kak iti itlog. Napait, mami. Pilya kun ati itlog. Pasensya ka na, anak. Jak pa'y ngamin nagsweldo. Pagbayad kumot ngamin iti amang ti daduma asweldo. Mangso kitak ngarod iti alkansyak, mami. Igatang ta iti sidaan ta. Ay, saan anak ko? Kwartam day jay. Usaram to ijay pagadalan. Mangiluto talaangan iti itlog asidaam no napaitiraman mo iti pariya. Adda pa'y laang matinudals, mami. Day dyan laangan. Papa, jak kayatan day ta nagapo iti ref akari-kari kan crispy pata. Itod kon iti aso. Uray sak, jakmeten kayat. Uray impapudot ta, takilaban tulat ta. Para aso dagitan. Siya kundi mapanmangtad papa. Amang ano saan nga itod ti houseboy. Amang ano iyawid na pay. Inkanitad di ti aso. Balkutan tu pa'y ti houseboy nga agpaiso. No iso ti ibaon mo amang ipakan. Kasla di prutas nga day ti ref. Nakurangan. Dinamag ko kanitonyo no iso tinangala. Ngam saan kanumat. Asino ko matinangala? Al-alya? Kasta dagita mamirmiraot. Kinandala nga ruten. Ilibak da pailaeng. Ha! Makapasuron. Mayat kumakat no da tulbak na ti ref. Tapno di da maala ti kargana. At damat magata nga kasta. Matulbakan a ref. Domingo ita. Ado ti tao iti simbaan. Masapa ta makimisa. Tapno makalako ta iti sampagita. Kalpasan ti misa. Ala, agurigurmat ni mami. Ha? Agmay-may saan no panawak. Anda ka ti agas na? Kwa, inak pa'y sukitan ti alkansyak. Ta inak gumatang iti para gurigor. Sige, takaduan ka mapan gumatang iti agas na. Ay, umunad ka pa'y nga rod, Joy.
Irwar ko talkan, Jack. Nakaturog pa ni Mami. Sige. Ay, nagdakkel ti ladawan iti didingyo. Ni Mami, kan. Asino ngay day takadwan akaing ingas na? Jack nga rod ammo. Gayem na siguro. Kunamat nga dut agkakaingas. Saan ka di? Sa bagay. One metkit di Kasla di artista iti TV. Ada kaing ingas na mat asan nga artista. Damagak to ka ni Mami. No asino ti kadwa na iti ladawan. Jack ngamin dinamdamag. Oh, inta nga ro din gumatang no nakaalakan iti igatang mo. Aguray pa'y nayunak pa'y taamangan nukurang. O sige. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay witaalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, bak ng da Daisy, ng mata pobreda. Pinagtalaw da ni akabsat na, tanailawan iti maysa amarigrigat. Nagkamangarod ni Fe kani Mayla agayem na. Nagabang da iti basement ti balay da Mayla, akadwa na ti anak na. Daksang gasat, tana aksidente ti asawa na. Kat agmay sa da ito'y anangisakad iti anak na. Nagagutmat nga aglako ni Rhea iti sampagita, iti simbaan. Iti may sangal daw, aggurigor ni Fe. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay witaalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Inta nga rutan gumatang. No nakaalakan iti gatang mo. Aguray tanayunak. Amangan nukurang. Sige. Ay, umanay siguro dayto yan nga igatang ko iti agas para gurigor. Inta nga rutan. Taamangan numariingan ni Mamin. O sige. Ay, kasano nga'y gayam ti inubon ko asang pagita. Saan akon amakalako. Tawan kadwa ni Mami dito'y basement apaggigyanan mi. Nagkapwam, anak. Awan ka matitay ditoy. Napanak gimatang iti agas. Kan pandisal, Mami. Uminom kayo iti gatas. Kan mangan kayo iti pandisal. Kalpasan na. Agtumar kayon. Kasano nga mo ti agas a para gurigor. Kan nakalaan ting gatang mo. Dinamag ko iti aglaklako ijay butika, Mami. Nangalak iti alkansya iti inggatang ko. Agyaman anak ko. Ubing ka pala ngam umunti aramidam. Jack ngamin kayat amapukaw ka, Mami. Kasla ni Daddy. Napukaw ta. Ditan makita iti kaano man. Sa anak amapukaw, anak ko. Di ka agdanag. Bantayan ka, Mami. Saan ka apanawan? Sayang tinubon mo asang pagita, anak. Ingka nagdiha ko. Sana bali, tadamat agas ko aginatang mo. Sayang, madadaal no saan mo nga ilako. Kunak mo saan
dito'y sango ti simbaan. Kuna ni mami, amadadaal ka no ti sampagita. No saan ko nga ilako. Sana bali, tada ka no matagas na aginatang ko. Madadaal nga paiso, no saan mo amalako adagos. No malakok, agawid ak adagos. Siya, kung dagluto iti kanan mi adwa. Amom dagluto? Amok mat tain suronak ni mami. Ngem ti daddo maamasida. Jak ammo alutuan. Jay laang nalaka alutuan ti ammo. Sige, tatulungan ka nga aglako. Tabasitan to'y lako. Ay, agyaman ak unay kan ka Joy. Takanayon nak akadwaan. Ay, makaplang ti uli magtimansyaw. No pumanaw di ay dua nga amo ta. Dua talangan nga da ditoy. Naglawak at nga ron ti dalusan. Saan mat amarugitan di taunag? Takanayon mat ang nakarikap. Nalakalang nga dalusan. Nalaka ang naglawa mat. No dalusak ti umuna akad sa aran. Ipabigat ko ti may kadwa akad sa aran. Mas daawak. Nagdakkel ti balayda. Ngam dudwada lang agnanaid. Kat numangan da iti ruwar. Di dapay damagan no nangan taon no saan. Imot abak nang. Nagluto kalatan iti kanin ta adwa. No kasde amangan da ijerwar. Anya nga iti ilutok. Kat no nakatulbak mat di refrigerator. Di in ka gumatang. Kwartata ti gatang mo. Ay sige. Inak gumatang. Ta iluto ta dito garahe. At damat paglutuan ditoy. Maitugot na nga ti kinabaknang da no matay da. Dakal kano ato bang ti kinabaknang no umuli ka sa dilangit. Kayat mo asawain. Awan ti baknang iti langit. Baknang nga imo ti kayat ko asawan. No baknang ama nagtulong, apay kit din ngay asan amapan ijay langit. Alwadam ti agdalos. Amano da mabuong mo, pabayadak ka. Ay, kasanungay no awan pagbayad ko, ma'am. Di bawas ko iti sweldom. No nangina ti mabuong mo, ikarom iti mano abulan. Ay, una yun, ma'am. Ay, ma'am, adda nabasak iti Biblia. Anya ko mati nabasam iti Biblia? Ibagam man nga rod, no talagang among ti agbasa. Kastoy ti kunana, ma'am. Narigriga ti isasarak ti baknang iti pagarian ti Diyos, ngam ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom. Deta tinabasak, ma'am. Ay, di ka man tonyo. Kasano ko makalusot ti kamelyo iti abot ti dagom? Kalukwan. Ay, di ta ka man laangan. Ay, pimanawon. Mamak nga ta, tabak ng ngamay. Imbaunak ni Saritay, nagnaak ije sa halas. Ket nangag ko ti imbagam kini ma'am. Nagturid ka matan anang ibaga iti kasjay? Kasano no adda mabuong ko. Agtrabaho ak kade asa anak nga agswil daw. Ngam nadlaw ko man as simmabali ti rupa itay ni ma'am. Kasla na pasagidan. Saan ko lang nga impasagid day jay. Kaya't kung agbaliw kumamot. Nagbaknang ngam nagimot mat. Mapagbaliw mo pa yung atati kasdi a tao. Napatpatag ti kwarta na ngam da tayo amarigrigat. Marunaw to pa'y tinakatangtangkan nga ice. Kan makaruwar tinakapupok a sardinas iti lata asilyado. Ngam dumati tao kadagita ibagbaga mabanag. Saan ka kadi asumrag ita ije opisina? Sa anak pa'y unay anaimbagan gayam. Ama ka nung mapasublianak. Kasta kadi? Ay nasapay ada istrikto ti amom. Pribado abasit laeng nga opisina di opisina na. Ken nagbabapay ti sweldom. Iso nga rod gayam. Imbaga, ta saan unay anangina ti singsingiran dagiti dadakkel mo dito'y ababangak a basement. Kasano kami langatan nga gina. Ngamayat magtimulayo iti anak mo asam pagita. Tado akanayon ti sabong na.
Day tamat ti pagyamyamanak. Iturturong siguro ti apo. Uray sana pagbaknangan. Ngam dakkel ti may tultulong na kada kami nga agina. Una, agpaimbag ka nga rod gayam. Dumagasak iti opisina yo. Taibagak asaan ka pa'y anaimbagan. Apay nagsabat dagita kiday mo. Nakarupangit kamet. Sana bagay ti kasta adyar iti kasken ka anaduras ti panagbiag na. Agpay sumata ti imbaga ni Tonyo, Papa. Anya? Imbaga ti may sa achimoy? Pagtalgam? Pagdadaelam iti panawin mo? Kasalunupod na, Papa. Nang tadlakat nga rod iti pakariribukak da at Tonyo. Anya nga minti imbaga dayjay achimoy. Kunana, nalaklaka kano ti ilulusot ti kamelyo iti abot ti dagom, ngem ti isaseret ti may sa abak nang iti pagarian ti Diyos. Anya? Sino ti nanghibagakan ko na iti kasta? Nabasa na kano iti Biblia, Papa. Nakalakutan, agawitan, Joy. Dumagasak manan iti butika, tagumatangak iti agas ni Mami. Dumagasak ka no mat iti paglaklakwan ni Mami, iti tiyendaan. Ada ka no alaot. Ay, mapanak pa yung narod iti butika. Tamapan ka mat iti tiyendaan. Kaduaan ka laangan iti butika, sakbay ang mapanak iti tiyendaan. Kabailakon ti mapan iti butika, Joy. May mayat matlaang ano ada ka tuwam? Sige man laangan. Aguyog ta ang mapan iti tiyendaan. Kalpasan na, agawit tan adwa. Agpaigit ka! Adalugan! Ha? Di babae akayong ingas ni Mami. Nakitak manan. Nakalugan iti kotse. Sus, nakaparpartak. Saan ka di nga iti sango ti simbaan ti kunam anak kakitaam kan kwa na? Wan, ijay simbaan. Kaya't ko akasarita dahi di babae. Taapay, anya ko matibagam kan kwa na. Damagak, no apay akaing ingas na ni Mami. Di mo matamam mo dahi di a tao. Sigurado nga ibaga na adinam mo. Kasta nga ta. Basta, kaya't ko akasarita di babae. Kasano na suplada? Wenyo na ungat. O, di ka di mabutang? Kabut-butang ka di ti agdamag. Saan ka di nga ibagbagada? Ama di ti makisarita iti estranghero? Mami, dakas ka di ti makisaw iti estranghero? Amangan no dakes kat alaan na ka. Ipan na ka iti sabali a lugar. Ay, kasta ka di, Mami. No siyak ti alaan ti estranghero. Tumarayak, ah? Saan ka nga aging tutured, anak? May mayat alumiklik ka iti estranghero. Makuna ka di nga estranghero ti may sa atao? No kanayon mo ang makita? Inosente ka talaga, anak. Ti estranghero, kat saan mo nga am mo amay sarong iti lugar mo. No kasta, saan nga estranghero ti babae? Tanamin ano mat anakitak. Ha? Anya ka di tantanam iti mo, anak. Jak maawatan. Ah, awan, Mami. Sige, tain nakagpuros iti sabong ti sampagita. Ma'am, kano ka di tinao di apan nakakitam iti kabsat mo? Awan kabsat ko ama mirmiraot. Kasanaw, no damagan to ni Apo Diyos kan ka, no ayan ti kabsat mo, ma'am. Ibagam ka day, nga awan kabsat mo. Anya ka di ti sasawumon Tonyo? Nalipatam samot asyak ti amom. Napatag kanyak ti tunggal tao, ma'am. Baknang man, wano marigrigat. Agkikita tayo amin ni Jelangit. Mangnamnama ka kadi ang makapan kay Jelangit.
kat may sakalaang amamirmiraot. Mangnamnama ka kadimot amapan ka ijay langit, ma'am. Saan ka day abak nang ka? Na, pakabasulak ka di, ti kinabaknang ko. Saan abasol ti kinabak nang, ma'am? Ngambasol ti kinaimaw. Di ka kadi masayangan iti trabaho. Apay akas di timbagam iti amo ta. Manipod ka na yung nga agbasa iti Biblia. Kaya't kung nga ibinlay ka dagiti tao, asaan nga agbasbasa iti Biblia. Di mo kunain na nalalaing ka nga iti amo ta. Anda dagiti nalaeng kan masirib, ngam di pa'y nagbasa iti Biblia. Tama kumikom iti pagkwartaan na. Ngam amo ta, ti pangibagbagam kadagita. Sigurado nga ikatin na ka iti trabaho. Kano na kami suot pimanaw itay? Uri papanawon nak nulakat agbalbaliw da. Pagyamanak Congratulations to myself. Numapagbaliw ko ida. Bagay mo ko matinagpadi Ah? Kanayon ka ngamin ngagbasa iti Biblia. Papanawon man ito nyo nga ginlalaing papa. Nangag ko timbaganakan ka iti nagsarita kayo. At dakla iti asideg, ngem didak nadlaw. Apay nga rod adiyo pala pinagawid. Naklatak ngamin kadag itimbagan. Maitured na ti agsaw iti kasjay iti amo na. Kinagpaiso na, nakariknaak iti amak, iti kasding imbaga na papa. Saan ko laang nga impadlaw, kasyak pay laang ti amo. Nangat nga to ak ngam iso. Uray siya, iha. Nasdaawak mo ti timbagana. Awan adal na, kan katulong laeng. Ngem nagtured amang ibagakan kay ti kasjay. Day tangarod kat papa. Kasjay ket din, ti panagsasao kanyak, ti may salaang akas kanito nyo. Ti babae anak katakder iti asidag terwangan. Asit gakman. Barang gumatang iti lakok asang pagita. Ma'am, naimbag abigat yo. Gumatang kayo man iti sampagita. An-anwak ngay, day tanaubon asabong. Saan yung nga amo ti usar na daytoy, ma'am? Kaasi kayo mat. Sino kakadi, ma'am? Apay anak itak akadwam ni mami anak katakder iti diding ti balay mi. Anya ti sasawa mo? Limpyo ka di ti utak mo? Anya ti kayat yo asawan iti limpyo, ma'am. Sa anak mo't abagtit. Anya tinagan mo. Apay akaing ingas mo ni mami. Ayan nga rod, day tay bagbagam nga inam. Adda ija balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina. Kakain imbag na anagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te seryetay witalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naggurigur ni Fe, nagsukit nga rod ni Rhea iti kwarta iti alkansyana. Tapno adda igatang na iti agas, kan tinapay akan ng tinana. Iti sabali abangir, nagtultuloy iti kinaimot da Daisy, kan ti amana.
At damot na ibaga ni Tonyo akatulong da. Banag ang nakariribukan da nga agama. Iti may sang aldaw. Nakita man ni Rhea ni Daisy. Nasdaaw daytoy takaing ingas ti inana. Kat kayat na akasarita ti babae. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay witalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ti kayat yu asawan iti limpyo, ma'am. Sa anak mat abagtit. Anya tinagan mo? Apay akaing ingas mo ni mami. Ayan ti bagbagam nga inam. Adda iti balay mi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pa'y anapan iti opisina. Takaimimbag na anak sakit. Kasta ka di. Sige, panawan kan. Ay, aguray kayo, ma'am. Anya tinagan nyo? Nakitak akadwam ni mami ang nakatakder iti diding ti balay mi. Anya? Kasano ko matipan nakakitam kanya anak katakder iti diding ti balayo? Basta agpaiso ti ibagbagak. No kayat mo, umay kay ti balay mi. Sa dino ti ayan ti balayo? Ijay aayan ti balay mi, ma'am. O sige, lumugan ka iti kotse, tamakan ta iti balayo. Madikano ti kumuyog iti estranghero, ma'am. Ha? Amangan no kumaw ti lugan mo. Ipanaw nak, katipanak iti sabali a lugar. Ay, di ta ka man laangan. Sinayang mo ti oras ko. Apay akas taman ang tilangam, iha. At dami nakitak nga ubing papa. Aglakla ko iti naubon asang pagita. Kunanakit din nga amangan kanuno kumaw tilugan ko. Anya? Amangan no kurang-kurang mat ti panunot na itang haubing. Kasta nga rod ti imbagakkan ko na papa. Nung kunana mo ta saan ka no abagti. Agraira dagiti tao adina ammo ti sasawan na. Ang mga numabisin, iso atila masasauna. Di pa kas daawak papa. Apay nga imbaga na akaing-ingas ko kano ti inana. Ang mga no talaga mabisin dayta. Iso atila matangtangab na. Kasta nga ta papa. Kunak alumugan tamapan kami iti ayan ti inana. Ngam amangan kanuno ipanaw ko. Ma'am, nangag ko ti saritaan yu itay kanisar. Ammom, saan ka laang nga agin lalaing? Bastos ka pa, Tonyo. Apay abastos ngay, ma'am. Addaak iti salang agdaldalaw. Napigsa ti panagsarita yaw. Isuan nangag ko ti amin. Katanya ko maita. Apay adengdenggam ti saritaan dagiti tao nga danakam na. Saan nga taati ibagbaga ti ubing akaing ingas yaw? Kat ti kabsat yaw a pinagtalaw yaw. Amangan no kapamilyayo dayjay, ma'am. Adda nga ta dito'y syudad dayjay babae. Saan nga taanapan ijay lugar ti lalaki a sinurutan na? Di tay amaw, ma'am. Kuna yung aglakla ko iti sampagita. Kaya't naasawan, marigrigat damat apadak. Kasjay ti klase ti biyag a kinayat na. Iso nga anusan na. Kasanaw intundum tang ti mauding aldaw. Anya ang maudi nga aldaw manen asasawam, Tonyo? Kaya't ka akasarita, Tonyo. Anya ti pagsaritaan tayaw, sir. Iti daytoy a kinalakay ko. Sanak pa ya nagbasbasa iti Biblia. Anya ti bagbagam iti anak ko. Jay ka di imbagak maipapan iti mauding aldaw, sir? Kasta nga rod. Anya ti kunam a mabalin na mapasamak. Anya nga ta, no intun mauding aldaw, kat makita yaw amapan ijay langit dafay, kanti anak na. Idinto tada kayo kan ni Ma'am Daisy, kat mapan kayo di impyerno. Hoy, di nakman pagkintayagan si Katonyo. Kas pangarigan, kunak, sir. Tingamin nabasak, kat kastoy, sir.
Noan niya ti inaramid mo iti padam a tao, isumat ti inaramid mo kanyak. Kasta ti kunan ni Apo Jesus. Kas kumaitian niya. No inuyaw mo, no inroroman mo, no inimutam, ken daduma pa'y amadi nga aramid iti pada a tao, kas mula inaramid mat ken ni Apo Jesus. Sir, Papa, agpaaramid ak iti swimming pool iti arubayan. Paglanguyam ka di iha, nusak, lakaya kon. Jakayatan ti aglangoy. Napintas namin nakitaan ti mansyon no adda swimming pool, Papa. Adda ken kadayta. Adda manen nga apalan da ka, no adda swimming pool dito'y mansyon. Aguray ka man, Papa. Apay akaslawan gaganay gayam. Ay, mariribu ka na kiti imbaga day di atonyo. May sala ang akatulong. Ngam ado ti maibagana at pakaburiburan nyo. Salbag day di atonyo. Papanawag kuma, agam kasano nupudno ti bagbagana. Nagagat nga agtrabaho, ngam nalaing met asumao. Ben, anya ka diti maibaga may papan kinitonyo. Ne, apay ka di sir? Saan kayo amawatan? Nagadungamin ti maibaga na apakariribukag. Ay, kwa sir, kanayon ngamin ngagbasa iti Biblia. Non alpas nan ti trabaho na, agtugaw, ket Biblia ti sangun na. Kasta ka di. May sala nga katulong, ngam no agsasao, kasla di adal. Imbagak pa'y nga rod, abagay na ti agbalin ko maapadi, sir. Nagadalan ka di day di atonyo. Saan ko nga mo, sir? Ngam nasa una, nga uray ka no papanawan nyo, basta agbalbaliw kayo, pakaragsakan na ka no. Anya? Ay, burbur tsakan yak day di atonyo. Ayan na ka di. Adda iti hardin, sir. Agkat-katar iti Bermuda grass. Sumrek ka din iti opisina yo, gayam. Wan gayam. Awanan ti sweldo no jak pay lang sumrek. Ay, awan pa'y konsiderasyon na mat di amom. Nalabos mo. Pagan anong sakat, awan mat sa bali aser ka. Nangato ngamin ti standard ti daduma nga opisina. No, adala ko mabakante iti opisina mi. I-recommenda ka ko ma. Awan mat ngamin. Nabayaga ko ni Jay nga nagbaba ti sweldo. Opisina lang amin ti lending institution. San unay analatak. Ay, anya ngay nga rod gayam. Anong sakata sa anak ngamin anakalpas iti kurso. Iso anababa ti sweldo. Ay, gayam. Damag ko ang nagbak ng tikabsat kan amam. Apay adida ka man latulungan. Anya ngay nga ron. Kagura dati kinarelasyon ko ang marigrigat. Agpayson sa timbagada nga awan amok ka no. Ha? Pagbabawyam ka di dagiti pasama. Saan ko apagbabaw yan? Tanasingpat ni Rhea nga anak ko. Isulaan timak ko na a pamilya. wow! Nagpintas ti swimming pool nga imparamid yaw, ma'am. Itaman pa'y nga adda dinayaw mo ang paramid ko, Tonyo. Asino nga tatimang tawid ditaw no awan kayong tao, ma'am? Mangtawid? Apay ati mangtawid ti pampanunutan. Masapol nga agpraktikal tayo, ma'am. Di tay tengel ti biyag tayaw. No kaya't nga alaan ti Diyos ti biyag tayaw, awan mabalin tayaw. Murayan niya nga oras. Nataangan man wano obeng. Mano ka din titawan mo, Tonyo? 25, ma'am. Nakasagana ka sumaklang ka ni Apo Diyos, ma'am. San abale? Awan ti mapanawak a kinabaknang. Ha? Siyak may. Nakasagana ak ngatan. Joy, basit
tilakok asang pagita. Makimisa taman pay. Oray siya. Basit magtilako. Tabin masit magtisabong tisampagita mi. Intang arudan ija o nagtisimbaan. Oh, apay ang nagsaring madeng ka. Anya ka di tinakita mi diya banda? Jay babae nga ado ti kolorete ti rupa na. Jay kaing-ingas ni mami. Apay ka di akas ta ti reaction mo na makitam ti kun na mga babae. Oh, nakita na ka. Amang kitkita kan kwa na. Isungarod nga inisamak. Di nakamot inisuman. Nakamulagat mitlata. Wen nga rod. Kaslakit tinasdaawa nakakita kanya. Dayjayan ti ubing. Asit gakman. Di ka kadipay agawid, si ka ubing? Rhea, tinagan ko, ma'am. Agla ko akmay. Gumatang ka man kit di tilakok asang pagita. Tapno bumanglo ka. No igam mo ti sampagita, ma'am. Sa anak anabangsit, ta imported ti bangbanglo. Ngam saan a natural abanglo, ma'am? Naghingal ti panagangot ko. Ngam to isang pagita. Natural. Kan presko ti angot na. Saan mo ka di akadwa ti inam, anak kimisa? Aglapapay ngamin, ma'am. Inton malam, umaymat makimisa. Kayat mo ka di ang makita ni mami, ma'am? Aglugan ka itilugan ko, tamapanta iti balayo. Jak kayat ti makilugan iti jak am mo a tao. Amangan ngamin no kumaw ka, ma'am. Di mo ka di kinuyog ti anak mo anapan ijay simbaan, gayam. Inton malamak amapan ijay simbaan. Aglabaak pa'y ngamin ita abigat. Amangan no agtudo no malam. Saan amamagaan ti labada? O sige, agkuyog tanto nga rudan inton malam amapan makimisa. Wan gayam, naornongan ak ngamin iti lalabaan. Diyan ngamin panagsakit ko. Jakmat may piar iti anak ko ti aglaba, ta ubing paymat. Uray ubing, taglakla ko iti sampagita. Nagagat nga ubing. Kan makaluto pa iti anak ko, gayam. Aglang-langa ak ka di akumaw? Jakam mo. Ngam, saan ka mat nga estranghero? Tanamin adon anakita ka. Anya tinagan ni mamin? Jak ibagbaga. Nungay talaga ako mau kat alaan na ni mami. Jak maawatan ti inya rasaas mo. Ulitan man? Kwa ma'am, gumatang ka iti sampagita, kunak. Tapno makaawid akon. Numagatang ko amin dayta, agawid ka ka din. Ay, wen ma'am. Ngam, urayak pa iti kadwak. Tapno adda kadwak amagmag na. O sige, gatangat ti sampagita yu adwa, tapno makaawid kayon. Itamot laan. Inak nga rod ayaban ti kadwak, ma'am. Joy, yag mo ti sampagitam. Tada gumatang. Di ka di kayong ingas ni mami, ti gumatang. Nakitak akasasaom itay. Wen, iso ang mapanta adagos iti ayan na. Tapno saan nga agbabawi? O sige, intang arudan. Wen. Anita, sitigtan kang kwa na. Ay, ma'am! Ato'y dagiti sampagita! O sige, gatangat amin ti sampagita yu adwa, ngam agawid kayon. Ben, Nay, pingagdardaras ka, ma'am. darasam, surutan tayo duwang ubing. Saan ka ngagpadlaw? Tapay ka di, ma'am. Kaya't ko makita ti inakan balay day nga ubing. Tapay na ilugan tayo idan, ma'am. Amangan no magnada itis kinita. Di tanto idan masurutan. Di na nga rod kaya't tilungugan, tamangan kanuno kumawak kat ipanaw ko. Nanadmat day tanga ubing, ah. Sino ka di kadagi nga ubing, ma'am? Day may sa, Jay Rhea tinagan na. Hmm. Kunan aka
Kaing-ingas ko kano ti inana. Ti pagsiddaawa. Kunana anak kita nakano anak katakder iti diding ti balayda. Anya? Kasano ko mga nakatakder kayo ijay diding ti balayda? Di da tamadlaw nga adda iti unay. Tatinted ti sarmin ti lugan. Basta surutan ta ida aging ka iti balayda. Kasano? No saan nga igit ti kalsada ti balayda, ma'am? No dadalan apag naanda. Dumsaag ta. Kat surutan talat ta ida. Jayan, nagsinadan iti pada ng obeng. Asino kadakwada ti surutan ta, ma'am? Di atidog ti buok na. Ala, isadang mo. Ni, Dajayan, simmalog iti sikigan ti may sa abalay. Darasang, dumsaag tan, ta surutan ta iti nalimad. Wan, ma'am. Oh, Dajay, oh. Imunag iti ruangan ti basement ti may sa abalay. Kasla underground. Ngam tepang ti sikigan ti building. Iso nga da pagsirkan nga agturong iti basement. Kan nagado ti nakamasitera asang pagita. Oh, ada ka matan anak. Nakalako ka din iti sampagita? Wen, mami. Jay babae, akaing ingas mo tinanggatang. Anya? Kaing-ingas ko, kunam? Wen, mami. Tilaan nagdumaan nyo. Kat ado ti kolorete na. Sika kat awan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay utalawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan. Inawis ni Daisy ti ubing, tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkadkad ti ubing, tamangan kanono kumaw ti babae, kat ipanaw na daytoy. Idi nagkita damanan iti simbaan. Ginatang ni Daisy amin alako, da Joy kan Rhea. Tapno makaawid dan, taplano ni Daisy, asurutan ni Rhea iti panagawid na. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yung italawas na napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ada ka matan anak. Nakalako ka din iti sampagita? Wen, mami. Jay babae, akaing ingas yung tinanggatan. Anya? Kaing-ingas ko, kunam? Wen, mami. Tilang nagdumaan nyo. Kat ado ti kolorete na. Sika kat awan. Ingka ilo ka tiri daw anak. Ada tao. Makasisi arak launay, mami. Da kayon, tamapanak pa iti CR. Nagtardaras anapan iti CR ti anak ko. Siyak manlangan ti mapan mangilokat. Awan met opisina ita Domingo. Napanan ka di da Ben ken Daisy. Amangan no napanda na kimi isa, sir. Ay, intun malpas ko mati daldalo sa ka. Mapanak mo ti simbaan. Da kayo, sir. Saan kayo mat amapan? Napanmetan ti anak ko. Apay amapanak pay laeng.
Kasanungay, no di na kayo inraman iti kararag na, sir. May mayat numapan kayo mat. Anya ka diti maganab ko no mapanak makimisa. No adda itadyo kanyak, ngam sa anak nga agyaman, anya ka diti mariknayaw, sir. Nagbastos kan ngay no di ka payagyaman. Ang mga no di kan ikan, uray anya abanag no di ka payagyaman. Sir, kasanaw, no kasta ti marikna ni Apo Diyos, no di kamot mapanagyaman, nga po iti salunat, kan aminan nga addakan ka. Anya? Manang, kasano nga mong dito eh? Adda ka dito syudad? Kunak man si murot ka iti lalaki ang nakasikugkan ka. Basit pa'y ni Rhea, idinatay ti amana. Umunag ka dito'y nano mo apagtaangan mi, manang. Oo na yan ang nagpanglaw a klase ti pagtaangan. Tiladawan ta iti diding nyo? Induldulin mo? Dayta ti kuna ti ubing anak katakderak akadwa ka iti diding. Anya ti kayat mo asawan, manang. Imbaga na nga rod, anak kita na kano anak katakder iti diding ti balayo. Di na ka di imbaga? Aladawam tinakatakder iti diding, manang. Saan? Aguray ka. Naanusam tinagyan ditoy a klase ti pagnaedan iti mano atawan? Ni Apo Jesus amaaw-awagan iti ari dagiti amin nga ari. Saan anagnaed iti dakkel a palasyo? Ngamduman ni Jesus. Nagbalin a tao. Saan nagpili iti nagbalin nga inana? Anagtaod iti nangato. Ken mabigbigbig arena. Uno nangato a tao iti sosyudad. Pinili na tinano mo ani Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-apunan dagiti animal. Saan ket nga iti dakkel nga ospital? Apay ni ibagbagam dagita kanya. Tapno saan mo atagibasitan ti marigrigat, mana? Agam-am mo kayo kadi, mami? Apay nga imay ditoy? Kabsat ko ni Manang Daisy, anak. Kabsat mo? Apay adi mo imbagbagang nga adda kabsat mo, mami. Idi na tay day di daddy. Imay amin akakabsat na. Apay nga awan ti imay akabsat mo. Kunak ano awan kabsat mo, mami. Adan sa ijay abroad, idinatay ni dadim. No naggapo ka ija abroad, ma'am. Ado nga ro ti kwartam. Kasta ka no ti aggapo ija abroad. Ado ti kwartana. Ingka pa'y makiayayam mi jaruar, anak. Ada pagsaritaan mi kaniikit mo. Sige, mami. Sige, ma'am. Panawan kayo, pay. Natarabit nga ubing ti anak mo. Sayang laan, ta anak ti marigrigat. Saan ko apagbabawian ti kinamarigrigat mi? Ni Apo Diyos ti mang tarabay kada kami nga agina. Anya nga tinapasamak iti uneg, ma'am. Sino ti adda ijay? Ni Fe, anak na ti ubing naglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyen tay kunada na ilit ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamilyam. Ti ubing pa'y ti inaramat ti Apo. Tapno masarakam ti kapsat mo. Inaramat ti Diyos ko na. Kasano ko ma? Kaduan na, ti inosente, wano nababaa tao ti aramaten ti Diyos. Tapno umasidag kan kwa na. Adayo akkadi iti Diyos. Kunan nito nyo, at ti tao anakurang ti panagayat na itipada na atao, adayumat iti Diyos. San ka di nga ijay simbaan tinapanam? Nabayagan ka matiha. Sinurot ko nga minti ubing anang ibaga ako mautilugan ko, papa.
Tapay sinurot mo pa iti ubing. Naduktalak, ati ina ti ubing, kat ni Fe. Anya? Nife, kunam? Wan papa. Nagtarabik nga ubing di anak na. Tinangibaga ako mau ka? Wan. Nagtulnog pa'y kan ni Fe nga inana. Maisalaang asao ti inana. Agtong paladagos. Nasingpet nga rod, no kasta. Gayam, itay laang nga da nakitak anag gapo ditoy. Asino da ka ni? Ti kabsat ko. Kunak no asino ti agtuk-tuk-tuk. Isumat gayam. Sinurot na itinalimad ti anak ko. Iso anasurutan na ka ditoy? Kasano ti panakaamamuna iti anak mo? Naibaga ti anak ko kankwana ti may papan iti panagkakaingas mi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing asumao. Oh, di nakakadi pinagsasawan ti kapsat mo? Medyo binabalaw na ti kinapanglaw ko. Ngam, imbagak anapanglaw mat ni Apo Jesus. Idi adda dito'y rabaw ti daga. No nasayaat ko mati kapsat mo, umayda ka kumapasyaran dito'y akanayon. Wano tulungan da ka kuma. Jak namnamaan dayta. Ikarkararag ko laangan. Ama punas tigura da kanyak. Awan mat basol ko kadakwada. Pakabasulak ka di tinagayat iti marigriga. Sir, nagkita mo't kano damam kan ti kabsat na. Kasta ka no nga rod. Napanglaw ka no ti panagbiag, jay nakurang ti panunot na at tao. Pagkunaan yu anak ko orang ti panunot na, No'y naramat na ko matiutek na, jay ko mapagginawaan ti impang pangruna na. Saan ket ajay driver lang ang mamirmiraot. Ha! tao ti inayat na, sir. Saan ati kwarta ti agbalin nga asawa na? Agbiag ayat ti tao itaayat lang. Umanay ka di nga ibusog, ti kep-kep lang. Ngam ado ti marigrigat, anata ang andan, ngam si bibiyag dapay, sir. At damot dagiti baknang, ngam nasapad anatay. Saan tayong amaw, no adaday ti sidong ti apaw. Anya ti aramiden ti tao, tapno sigurado amapan iti sidong ti Diyos. At dadagiti bilin ti Diyos, saan kaday, sir? Ti pakabuklan amin dagijay, ayatem ti padam a tao, kas iti panagayat mo iti bagayem, saan kaday, sir? Kasano kumaday ta? Saan kaday? Ano napatagkan ka ti may sa tao? Saan mo apagaramidan iti pakasairan ti riknana? Sir, napatag ka di mat nefeng anak yaw? Uno, kagurayo pay laang aging gaita. Itaman pa yan nakaumay ka dito balay Maria. Joy, adda karkar na nga ipadamag ko kan ka. Anya dayta? Pagsayatan ka diwan na pagdaksan. Malagip mo't ibagbagak akaingas ni mami. Tigim matang itisan pagita ta? Nagorder ka di manan? Saan? Imay ijay balay. Kabsat ka no ni mami. Anya? Kabsat ni mami? Apay abak nang. Kat saan kayo matabak nang? Saan ko man nga mo? Ngam, kastati ko na ni mami. Jack mat maawatan. No pumanaw ni ma'am, agmay-may sa kayaw dito'y mansyon, sir. Isungarod nga agyanak dito'y asidag ti swimming pool. Amang buybuya iti napintas as swimming pool. Saan ka di amay mayat? No adda apo kuyaw ng aglanglangoy dita swimming pool. Kasano ko mamadaan na kiti apo, katawan pa'y asawa ni Daisy. Saan ka di ng adda anak ni Faye, sir? Imbabain nakday Jefe. Awan karbengan na kadagiti sanikwak. Ha? Ay, lumakay kayon, sir. Sayang numapan iti saan nyo akabagyan ti mapanawan yaw. Tay kunadan,
Anya ti magungguna ti tao nga uray matagikwa na ti entero alubong. Numapukaw na met ti kararwana. Kasano kuma ti pan nakapukaw iti kararwa? No saan kanto ang maibilang iti arban na, niya po Jaws. No ti kasip nga tantaw ti pagturungan yo. Kayat yu kaday, sir. At damat gayam kabsat mo, mami. Di mo imbagbaga kanya. Kwa nga min, anak. Kunak no dapay ija abroad. Amangan nga min no kidawom nga intapasyaran. Dua kayo kadila ang agkabsat, mami? Uwan, anak. At dapay aramidag. Ingka pa'y agay-ayam ijarwara. Sige, inak agpurusan iti sampagita, mami. May mayat pa'y. Alwadam, tama nga numatulid ka. Wen, mami. At damat in kabilyo apagkaputak. Impambar mo iti anak mo nga day abroad ti kabsat mo? Saan ka diya may mayat no ilimad ko ti kinapudno? Saan akayat ti pamilyak ti amana? Tamay sala ang ama kiman maneho. Sa bagay, at damot kit di kalintagam. Kayat ko ngayam amo ti anak ko kan ni papa. Ngam, amang ano di naawatan ti anak ko. Di na kayat nga ibilang akas kamang ti pamilya na. Gapula ang tamarigrigat ti amana. Abi nga nga adda babak ng akasta. Bilibakan ka, ta inanusam tinagbiag akas na panglaw. Idinto ta sigod abak ng ka. Gapo iti panagayat ko iti asawak. Awan pa'y imay akabagyak idi nagkasar kami. Masikugak idi. Naliday kayo, sir. Kaya ka di maitulong kaw. Anya ka di tinabasa mi ti Biblia, a makapalagan iti riknak. Sir. Kas kumaiti da ito, danggan yaw. Nulakat marami yaw, lumagan tirik na yaw. Anya dayta. Kita man makatulong matla ang iti kinaliday ko. Pakawanam tinakabasol kan ka. Kat awatam manan iti denam. Kasta ti kasayatan nga aramiden yaw. Tapno makarik na kayo iti talina ay iti kaunggan yaw. Ay, pagpampanunutak manen dayta nga imbagam. Sana pagpampanunutan laeng, sir. Sakbay apakawanan ni Apo Jaws ti basol mau. Mamakawan kapay nga umuna, sir. Mami, ayan ka diti balay ti kabsat mo. Kwa. Jak amo no ijay balay mi pailaeng idi. Ngam kunadaan na baliwan ka no anak. Apay adita mapanagpasyar mo't ije balay da, mami. Anda ka di kapamilyata yung anak na? Awan pa'y asawa na anak. Ada negosyo na. Kanayon nga awan ije balay na. Saan ka di amabalin nga ije ayan ti negosyo na ti pagtrabahuam? Tapno ad-ado ko mati sweldo, mami. Saan ang mabalin anak? Saan ang balit ang damat trabaho? Saan ka di ako nam abasit ti sweldom ijay? Ano santa na anak? Imbagday jay ngam ti awan. Anya ka din talapas pasama kada kayo, papa. Maulawak mataniha. Alayom man ti agas ko. Mabit lang, papa. Alaan. Ato yan, papa. Nangalak mo tan iti danom. Agyaman akiha. Kasano na awanak, papa. Ang mga noan yan ti mapasamak yu. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa ni Sir dito'y mansyon. Ha? Paano pagawidan nyo nga min ni Faye? Kapamilyayo mat. At dapay ubeng akadwayo dito'y mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam,
Di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay witaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinurot ni Daisy ni Rhea itinalimad, kat nagkita da nga rod ken nefe, akabsat na. Binabalaw ni Daisy ti kinapanglaw ti pagtangan da fe. Mas daumat ni Rhea, tadamat gayam kabsat ti inana, adi na ammo. Inkalintegan mat nefe, no apay adida nagkitkita nga kabsat. Kabayatan na, adda na ibaga ni Tonyo ang nakariribukan dagiti agama. Iti may sangal daw, naulaw ti ama ni Daisy. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasanon nga awanak, Papa. Ang mga noan yung tinapasama kada kayo. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa na dito'y mansyon. Apay no pagawidin yun ni Pay. Kapamilya yu mat. At dapay ubay nga kadwayo dito'y mansyon. Iso ti pimmanaw. Samay sa. Di pa'y kat maamuanan dagiti tattao nga dakabsat ko asaan anak kaadal. Ma'am, napatpatag ka diti reputasyon yaw, ngam ti pamilya yaw. Aguray ka man, Tonyo. Nalipatam samot tan asyak ti amom. Kasla kamot agsasaon nga amo kat siyak ti katulong. Aminag, nga iti daytoy alubong ti managbasaol. Ti material abanag ti adda kitaan ti tao. Anya ka di ti sasawa mo? Agkakanaton ti tangtang abom. Dagiti insaganam apagnamayan dito'y lubong, kat awan serbida iti agnanayon abiyag, ma'am. Anya ti kayat mo asawan? Umuna, saan mo ang maitugaw numadanon ti isasaklang mo kanyapaw? Rimwaran ti aging lalaing akatulong. Katulong agpaiso. Nga madu dagiti may bagana amang riribok kanyak. Jakpay nang nangag kadagiti di adal ang nakatrabahwag kan empleyado idi aktibo akpay ti trabahok. Parukmaan na kayo ti may salaang akatulong, Papa? Nga magpaiso ti kunana. Ti kalaingan na mangagas kat sana pulos asimrek iti maysa nga universidad. Asino kumaday ta akalaingan amang ngagas? Ti anak ti Diyos ang nagbali na tao. Ngam, Papa, duma ti anak ni Diyos tapno itulad na kada tayo. Isu kano nga imay diti lubong, tapno mangisalakan, kan tapno tuladen tayo ti kinapakumbabana. Mami, umay kumamanan di ijay simbahan ti kabsat mo. Tapno gatangan na ti sampagitat. Isu aginatang na ti sampagitam tapno agawid kan. Isu amayat no umay manen. Tapno gatangan na. Kat makaawid ak manen amasapa. Isu nga inaramid na dayjay, takayat nakaasurutan itinalimad. Taapay asimurot pay lang itinalimod, mami. Apay asaan akimuyog laangan kanyat. Imbaga na kano nga aglugan ka itilugan na. Ngam imbagam kano nga ang mga nukumaw ni Antim. Saan kumat namin nga amo? Nga antik gayam? Husto tinaramid mo, anak. Saan ka basta aglugan iti saan mo nga am-am mo? Mami?
mabalin ka di nga intamot agpasyar iti balayda? Ha? Damagak pa'y numabalin, anak. Anti Mayla, nga imbag ta na sabat ka. Apay ka di basang? Aday bagam? Imbagak namin ka ni Mami. Amapan kami kumaagpasyar iti balay ti kapsat na. Kunana nga ipakada na kanumpay. Ha? Mapan kayo iti balay ti kabsat na kunang basang? Win kuma, anting. Saan ka di ano ka pamilya ti sarongkaran? Kat saan ang masapol nga ipakada? Ay, kwa ngamin, basang. Ay, jay kwa. Kanayon ngamin nga awan ni Antim. Ipakada na tapno damagan na no kaano ti kaadda na iti balayda. Ay, kastagayam. Kunak no apay nga ipakada na pay, anti. Tikabsat ni Mami. Sumungad iti dalan nga agturong iti sango ti simbaan. Asigak man. Anti, makimisa kayo kadi? Ne, si kamanan? Saan na ka makimisa? Adala pa panak iti asidag. Apay nga imasidag ka? Anti, mabalin ka di nga umay kami agpasyar ije balayo? Imbaga ka diti inam nga umay kayo ijay mansyon ko? Mansyon? Saan nga amo ni Mami, Anti? Imbagakkan kwa na, nga umay kami kumaagpasyar. Ngam, kunana nga ipakada na pa'y kanukan ka. Pagsaritaan mi pa'y kan ni papa ti maipapan iti panagpasyaryo. Papa? Adda pa'y papayo, Anti? Awan ka di tinasasao ti inam maipapan kada kami kan ni papa? Awan mat, Anti. Ti amok kat awan apulos kabagyan na. Awan kayo ngamin idinatay ni Daddy. Tila ang kabagyan ni Daddy ti imay nakipagladingit. Inasigganak ti anak ni Fe. Idi agturungak iti may sa kadagiti kasosyok iti negosyo, papa. Dinawatan nakakadi iti kwarta. Saan, papa? Dinamag na. No kayat ko kano nga umay dagpasyar ditoy. Anya tinsungbat mo. Imbaga kapag saritaan tapay, papa. Ket, anya timbaga ti ubing. Nasdaaw ti ubing, papa. Dinamag dakit din no adda kayo pa'y apapak. Saan ka di nga imbaga ti inana asibibiyag pa iti pamilya na? Saan siguro, papa? Kuna ti ubing, adi na impagarop nga addata. Tatilaan kano kapamilya ti amana, tinakipagladingit. No kasta, balon ni Fe. Nabayag kanon, papa. Dinamag mo ka din na mapantag pasyar ije mansyon da Auntie Daisy, Mami? Mansyon, kunam? Kasano nga mo? Nakita kami kan ni Auntie iti asidag ti simbaan. Dinamag ko, no kayat na amapanta pumasyar. Inaramid mo, dayta. Apay, anak. Anya din sumbat na. Pagsaritaan da kanupay kan ni papayo. At dagayam papayo. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak, Mami. Saan ka ngagliday, anak? Adu dagiti banag asaan mo pa'y amaawatan. Iso asaan ko pa'y nga imbagakan ka. Ubing ka pa'y unay, tapno ibagakan ka. Itikas jay akaunday ti panawan. Di ka di maililiw kan ni Papa, Mami? Kailiw kumat, anak. Apay nga ron adi mo pinaspasyar iti nabayan. Napan nag-eskwela ti anak mo. Amom,
Nangag ko dagiti damdamagan na kan ka. Mailiwak mo't ka ni Papa. Nga maamakak nga agpakita. Saan nga taapanawanan tapno agpakita ka gayam? Kaduam ti anak mo? Kasanuno abugan na kami nga gina. Diyak kaya't amakita ti anak ko ti kinamata pobreda. Abo ganda kayo pa'y nga ta, kat manun atawan tinapalabas. Day tangarod ti pakariribukak gayam. Kaya't ti anak ko amakita ti pamilyak. Ngam awatan da nga ta. Awan ti kas iti padasem. Yung ilawlawag mo iti anak mo, no anyaman ti ibo nga ti aramidam. Numabalin. Diyak kaya't amarik na ti anak ko ti sakit tinakam anapadasak. Idi pinagtalaw da. Anya ti pangadan nyo, Papa. Umana mo nga kadi ti kidkid dawan ti ubing, nga umay dagpasyar dito eh. Talaga ka di akayat dati umay. Ngam, saan arumbang adata ti rumukmakan kwa na, Papa? Saan kadi? Una, nife tinakabasol. Imbabain na ta. Pues, no umay, adakan kwa na dayta. Nabalo gaya man. Nga mapay asan nga imay anak kidaw iti pamakawan. Nukas pangarigan ta inaramid na ti kasta. Pinakawan nyo nga ta, Papa? Mapan kayo kadi ka ni mamim, indi balay ti antim abak na? Tsak amo, no kaano kami amapan. Ngam, kayat ko ang makita ti mansyon da. Mansyon? Nagbak ng dangarod No mansyon ti pagtangan da. Win ka no. Tsak pa'y nakaunag iti mansyon. Anya nga tati itsura na iti unag ti mansyon. Tsak mat amo. Tadyak pa'y mat nakaunag iti mansyon. Amang ano inton umunagak iti mansyon, kat mapukawak iti unag. Jakat amon ti rumwara. Uray siyak siguro. Dakkel abalay ti mansyon. Ado ti kwarto iti unag. Agmay samat ni sir ang nakatugaw iti igi ti swimming pool. Madlaw anaunag ti pampanunutan na. No kumaadda ti anak kan apo ko na ditoy. Adda ko makadwa na no adda papanan ni Ma'am Daisy. Mano ka din atawan na pimanaw ni Feditoy. Saan pa amansyon idida ito'y balayda? No kas pangarigan nagsublay. Addan kadwa na. Agmay sa apimanaw ngam duadan tong agsublay. No makasublipay. Balong aminin ni Fe. Kaasi, iti basement lang ti paggigyan andang agi na. Idin to taman siya ti paggigyan ng damam kan sir. No kumaumaymat dito ni Fe, kanti anak na. Anya ka di ti address da. Naimbag abigat yo, sir. Naliday kayo mat amang kitkita iti napintas a swimming pool. Malagip ko nga di ka bambanwagag, nalaing nga aglangoy. Ita, jak kabailanan ti aglangoy. Sir, naragragsak ti pamilya nga adu ti membro na. Kas kumaita. Agmay sakayaw, tawan ni Ma'am. Anya nga ro ti maramitak, kat awan mat anak ni Daisy. Awan na pukok kunak man laengan. Saan ka di nga adda anak ni Manang Fay? Agamawan mat ditoy. Hangam no umay da, sir. Awatan yu kadiida. Anya ka ti plan-planuam, may papan ka da Fe. Pag tinulungan ta pagsublian ti sigud a panaglalangan ti pamilya ti amo ta. Kasano kuma? Apay kuma pakibyangan ta, ti saan ta mo ta pamilya? Ti tao at tumulong ama magkapya kadagiti agginginura at dagunggunana nga agururay iti may kadwa abiyag. Kasta ka de. O sige, umanugutak iti singasing mo. Anya nga ro ti aramidan ta ita. Inton bigat nga itulod mo ni Ma'am Day sa ijay trabaho na. Kumuyugak. Kalpasan na maitulod ta ni Ma'am. Mapanta iti balay dafay. Ingka ka di arman ni Fe? Anya nga armon asasawumot.
Pagkapyaan ta nga rod, ida. Ah. Nagbasit lang nga rodon ti membro ti pamilyada. Nagsisina dapay. Ma'am, mabalin ka di ti makilugan kada kayaw. Anda papanak ngaming di tataon. Anya ko mati aramidam ijay. Kanalpas mo ka din ti trabaho. Mabit lang mat, ma'am. Adala ang inakalaan ijay taon. Ituloy kon to ti agdalaw sinton makasangpetak. Agpaiso ka diti ibagbagam, amabit kalaan. Un, ma'am. Uray damagam to ni sir inton makasangpet kayaw. Mabiitak lang ijay papanak. No maamwak ka ni papa, anabayagan ka asimmangpet. Kisayak ti sweldom. Un, ma'am. Intay yung arudan. Tapno makasubli ak adagaws. Mabiit lang, umayan. Sino ka? Tonyo? Siga ka di dayta? Di na ka di mabigbigan, manang. Manungaminan atawan tinapalabas. Nananay kan abaro. Wano, ada ka din asawa kan putot mo? Ha? Ay, kwa manang. Baruak pay. O ala, umunag ka nga rod ading ko. Ay, saanan manang. Ibagakla ang tigagarak. Agsubliak adagaws. Tapno saan abawasan ni manang mo ti swildok. Anya ka di tigagaram ading ko. Saan mo ko mga ibagbaga kada sir atim mayak? Kanayon ang naliday ni sir. Insing-asing ka, nga umay kayo iti anak mo iti mansyaw. Saan dak nga tapapanawan no umaya? Padasam laeng manang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di liwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang taraban.